ja või profeteering ja palve. Nii et sa võid käe tõsta või mitte. Kes teist ütlevad, et aeg-ajalt ma kuulen, kuidas Jumal räägib. Kes ütlevad, et ma tihti kuulen, kui Jumal räägib. Et ma kuulen kogu aeg, kuidas Jumal räägib. Ma tean, kuidas Jumalaga rääkida. See peab kätkema, et kui palju, ma ei tea, kuidas Jumal räägib. Tegelikult kõigi jaoks on meil see. Ja see on, mida ma õpetan ja mida ma usun. Et kui me räägime, et Jumala kuulmisest, Jumala käest kuulmisest, et Jumal räägib inimesega. Et kui Jumal räägib inimesega, kui eesriie kõrvaldatakse, kui Jeesus ütleb, et kui mina ära lähen, tuleb püha vaim, et ei oleks vähem suhtlemist Jeesuse ja jüngrite vahel. Ta ütleb, et tuleb rohkem seda läbikäimist. Nii et see on see, mida ma nüüd õpetan. Me sageli kirik ajab segamini, kuidas Jumal meiega räägib. Siis me mõtleme kohe Vana Testamendi prohvetid, mõtleme, kuidas ta Siinamäel räägib Liisaga ja tuli taevast ja Jesaja peale mõtleme, kuidas Jesaja 6 toimib seal, kuidas toimub niisugune suur ilmutus. Aga mida siis tähendab meie jaoks prohvetlik sõna Uues Testamendis? Keegi küsis mu eest eile õhtu, kas sa võid Jumala käest erinevaid ande paluda? Ma ütlen jah. Ja põhjus on see, et kahjuks kaob heli ära kuidagi. Jah. Et 1. Korintuse 12. peatükil ütleb Paulus, otsige suuremaid andeid. Ja selle järgi me näeme, et iga and Uues Testamendis on nagu käsk kogudusel. See on see külalislahkuse and. Olge kõigi vastu külalise. Evangelism ja ütleb, et alati ole valmis andma vastust selle lootuse kohta, mis sinus on. Õpetamine. Kõik vanemad naised peaksid nooremaid õpetama, vanemad mehed nooremaid õpetama. Nii et see kõik need annid on nagu käsk, et kuidas kogudus peab toimuma. Nii et kogudus on kohustus neid asju teha. Nii et vaatame just seda selles kontekstis, nii et me mõtleme profeteerimisest, siis see tuleb nende jaoks on loomulik asi. Aga me peame kõik tajuma seda, et see on kõigile kättesaadav. Kui Paulus räägib pühavaimu andmisest, need on need väljendused, kuidas pühi vaim ilmub koguduses ja kuidas ta ilmub sinu ja minu elus. Nii et ma ootan, see on minu lemmikteema, sest ma tean, kui Jumal on huvitatud sellest, et meiega rääkimisest ja on hea, et me teeme tarku otsuseid selles osas.
aga meil on veel parem on kuulata, me teeme tarku otsust, aga veel parem on vaimu kuulata. Kui meil on see tunne, et pühavaim räägib niimoodi, siis meil on nagu hea tunne. Üks mu sõber ütleb, ja mõned teavad teist Randy Clarki võib-olla, mõned ei tea. Ta ütleb mulle, sa tahad seminari minna? Et kui sa, aga siis keegi andis talle sõna, et sa pead minema seminari õppima. Ja sest kui sa ei lähe, siis on sa oled väga frustreeritud. Ja siis ta palvetas selle pärast ja siis Jumal, pühavaim kindlasti ütles, et jah, see on sinu tee. Me ei pea olema kuidagi mingid imelikud selleks, muutuma imelikeks selle pärast. Jumal ei ole mingi imelik. Võlumeelsed ei leia, imelikud ei leia. Inimeste lavalt maha lükkamine või inimestel nagu tõukamine. See ei ole väärikas. Isegi Jeesus suhtus väärikalt nendesse, kes olid seestunud. Mõnikord inimesed enam ei respekteeri teist isikut. Kuidas me profeteerime? Me ei tea. See on väga oluline, kuidas me seda teeme, kas me väljendab respekti teise inimese vastu. Meeldib, et kui asjad on toredasti. Ma arvan, et Jumal tahab, et meil oleks rõõmu ja et meil oleks tore, aga kõigepealt me palvetame. Issand Jeesus, me teame, et sina oled meiega sellel hetkel siin. Ja kui me seda teemat hakkame käsitlema, siis luba meil kuulata sinu häält, kuidas sina räägid ja miks sa räägid ja kuidas see seostub meie eludega ja kuidas see julgustab kirikut, kuidas see toob valgust ja kuidas see aitab meil kogudusi rajada ja et sinu riik võiks teoks saada. Ole meie keskel, et me tunneksime sinu kohalolu. Jeesuse nimel me palume. Aamen. Not working. Okay. So. Niisiis. Yeah, so a lot of this I'm going to tell you kõigepealt räägin paar lugu. Mis minuga toimus, oli see, et paar lugu minu enda elust ja paar mõne kuulsa inimese elust. Minu enda elus ma olen kirikus üles kasvanud, kuid minu pere käis menoniitide kirikus, mis on väga konservatiivne. Me uskusime isasse ja pojasse ja see oli kõik. Meil oli jah, 2 ainsus. Me pühast vaimust ei rääkinud. Aga kui ma olin 8-aastane, see oli väga traditsiooniline kirik koos nende kirikupinkidega. No niimoodi sa piilusid sealt üle selle kirikupingi ääre. Ja mul oli väga hull peavalu. Ma olin 8-aastane, mul oli nagu migreeni peavalu. Kas see tundub, et see on parem, kui sul on silmad lahti või sul on silmad kinni? Ma istusin seal ja kõik on, jumalateenistus toimub minu ümber. Ma seinud, et ma kuulsin oma peas häält.
ja seisa püsti, tõuse püsti ja ülista mind. Ja see hakkasin, olid need tavalised kirikukoraalid ja peale ühte salmi oli mu pea valu kadunud. Paljud meist, isegi sellistel hetkedel, meil on sellised teatud hetked, et tundub, et Jumal on meid kõnetanud. Ja see oli üks mees. Me võime sellest loost mõelda selliselt. Jeesus kõndis maa peal 40 peale oma ülestõusmiselt. Ja ta ütles, minge sellele mäele, seal ma kohtun teiega. Sinna on üks tunni tee jagu maad ja jüngrid lähevad ja kohtuvad seal Jeesusega sellel mäel. Ja ütleb, et jääge Jeruusalemma, kuni te saate püha vaimu anni. Ja temad küsivad, millal su riik tuleb? Ta ütleb, et okei, jääge Jeruusalemma, kuni te saate püha vaimu anni. Ja kui ta veel räägib, siis ta tõmmatakse üles taevasse ja siis nad vahivad seal suu ammuli. Mis nüüd? Mis toimus? Mis toimus? Ma ei tea, mis täpselt toimus, aga ma kujutan ette, et kui nad kõndisid tagasi Jeruusalemma poole, ma vaatasid üksteisele. Mis me teame sellest pühast vaimust? Me peame nüüd ootama seda püha veel. Kuule, no mismoodi see on? Kuidas me ära tunneme, et see on püha vaim? Ja jüngrid võib-olla ütlesid üksteisele. Johannes, sina loed, et Pentateuchis, vaata, mis seal on kirjutatud püha vaimu kohta. Andrew, sina vaatad neid ajaloolisi raamatut pühakirjast, annavad niisugused uurimistöö prohvetitest ja igalt poolt mujalt. Mis me teame pühavaimu kohta? Aga Peetruse peal on olnud siiamaani vihased, sest Peetrus reetis Jeesust 3 korda. Ma ei kuulnud. Ja Peetrusele anti need väikesed prohvetid. Okei, ma siis töötan nende väikeste prohvetite kallal. Otsin püha vaimu sealt. Ja nad uurivad pühikirju. Aga vaatame nüüd Apostlite tegude 2. peatükki. Ja loeme seda. So Acts chapter 2, and I'll start with verse 1, and then I'm just going to read. Alates 1. salmist kuni 21. 1 kuni 21. Okay. Here's what I'm going to do, just because of, I'll go ahead and read it, it's okay. Nii loeme. Hakkame hoopis 14. salmist pihta. Siis tõusis Peetrus koos nende 11 püsti, tõstis häält ja kõneles neile, Juuda mehed ja kõik Jeruusalemma elanikud, olgu see teil teada, pange tähele mu sõnu.
Nemad ei olegi joobnud, nagu te arvate, on ju alles kell 9 hommikul. Vaid see on, mida prohvet Joel ütles. Viimsel päevil sünnib, ütleb Jumal, et ma valan oma vaimust välja kõigi inimeste peale ja teie pojad ja teie tütred ennustavad ja teie noored näevad nägemusi ja teie vanad näevad unenägusid ning oma teenrite teenijate peale ma valan neil päevil välja oma vaimust ja nad ennustavad ning ma annan märke ülal taevas ja tunnustähti all maa peal, verd ja tuld ja suitsusambaid, päike muutub pimedaks ja kuu vereks, enne kui tuleb issanda päev, suur ja ülev, ja sünnib, et igaüks, kes appi hüüab appi issanda nime, päästetakse. No kuulge, kuulame seda. Nad olid koos olnud, püha vaim oli välja valatud kõigile, kes ja Peetrus ütleb nüüd, kuulge, laske ma seletan, mis toimub. Nad ei ole joobnud, aga see, mis toimub, on see, millest prohvet Joel on rääkinud. Vanad mehed näevad unenägusid. Noored näevad nägemusi. Teie pojad ja tütred profeteerivad. Ma valan oma vaimust välja kõige peale. Nii et Peetrus mõistis, et need keeled, mida nad rääkisid, oli see, kuidas Jumal räägib, kuidas Jumal räägib. Ja Paul ütleb, et see on prohvetlik sõna, Jumala sõna inimesele. Ta ütleb, et nad räägivad keeltes. Ütleb, see on, kuidas Jumal räägib. See on üks viis, kuidas Jumal räägib meiega. Nii et kui me mõtleme Peetruse peale, siis ja ta räägib neile sellest, siis võime öelda, et prohvet on määratud Jumala poolt inimestele edastamine. Aga see on, et ma valan välja oma vaimu. Nad profeteerivad, nad näevad nägusi ja unenägusi ja nägemusi. Ta räägib mõnedest kõigi, ta läheb nagu üksikult paljude peale. Seal on hierarhia, mõned prohvetid on seal kõik seal, aga nüüd võib igaüks kuulda Jumala käest. See on limiteeringud, mõned üksikud profeteeringud, kui sellele, et seda on palju. See on väljavalamine. Mingi üksikutelt juhtumitelt pidevale ja sagedasele praktikale. Ja see, mida Peetrus seletab, et kõik, mida kuulsime täna, kõik, kes hüüavad appi issanda nime, saavad päästetud. Ta seletab seda, mis on vaimu väljavalamine ja selle tulemus on pääste. Et igaüks, kes apib issanda nime, päästetakse. See on tulemus. See hetk, nelipühi hetk, see nelipühapäev ajuutide jaoks oli see nädalate püha. Ja seda tähistati mälestusena 10 käsu andmisel. Ja kui 10 käsku anti Siinamäes. Jumal ilmus, Jumal kõnetas, Jumal andis oma sõna, tuli Jumala kohalolu. Ja nüüd me näeme seda, et kui
Saalomoni ajal tuli vaim Jumal templisse ja siis tuli taevast ja limpsis ära või sõi ära selle ohvrialtari pealt. Nüüd tuli taevast. Ja kui tuli altarile, siis täitis Jumala vaim templi. Ja nüüd oli see päev, kus pühavaim tuli ja täitis inimese kui Jumala templi. Jumala kohal oli. See on see, mida me tähistame nädalate pühal, kui tuleb Jumala sõna, kui tuleb tuli. Nii et nad tegelikult teavad, et Jumal ilmub just sellisel viisil, et kui on tulekeeled pea kohal, siis midagi Jumal ilmutab ennast. See leping on muudetud. Nad on sellises muutumise protsessis, et nad on templis ja nad tähistavad seda nädalate pühasel. Nad on kõik, jüngrid on head juudid, tähistavad nädalate pühad. Jeesuse keel on neid tähistada juudi pühasid. Next. Yeah, so, okay. So then we can think about it this. Ja nüüd me võime mõtelda nendest vaimuandidest. Ja need on viisid, kuidas püha vaim ennast väljendab koguduses. Ja need on dünaamilised, need ei ole staatilised, sest seal on muutumised, seal on nüansid, kuidas ja mismoodi püha vaim tegutseb. 1. Korintuse 12 antakse see nimekiri, aga sinna lisatakse igaüks, kõik. Keegi ei ole nendest välja jäetud ja see on väga tähtis. Sest mõnikord me mõtleme, et kui me nimetame ande, siis me natuke jätame mõned inimesed, et sul ei ole seda, sul pole seda. Ja mõned on rohkem õnnistatud andidega kui teised. Kui ta räägib Kristuse ihust, siis ta räägib kõikidest. Ja teine väga oluline asi on see, on suhetepõhine, mitte mehaaniline. See ei ole niimoodi, et teine A, B, C, D ja sa saad puhtaks, nagu vanasti on. Vaid Vanal Testament ütleb, et sul peab olema murtud, rututud murtud vaim. Ja me tuleme sellistena ja me tahame osadust Jumalaga. Nii et profeteering või mõni teine and ei ole eesmärk iseenesest. See on antud kasutuseks koguduses teiste heaks, Kristuse ihu heaks. Kui see on sõna Jumalalt, et see ei ole tõestuseks selleks, et mina võin, et Jumal tegutseb, et Jumal on. See ei ole, see ei tee sind eriliseks. On eriline, et see julgustab kogudust ja ehitab üles Kristuse ihu. See on küsimus. Profeteeringus võib olla küsimus on, kuidas ta ehitab ihu. Kuidas me saame sõna Jumalalt? I'm going to flip through these slides super quick to see where I am, because I kind of, so you can close your eyes or leave them open. Okay. Viisid, kuidas me kuulame Jumalat. Okay, very good. Helps orient me in my time here. So how do we experience word gifts, right? How can we experience word gifts? Kuidas me kogeme sõnalisi ande. Kas me saame sõna? Me võime, et see on niisugune, et kas see on siis tarkuse sõna, profeteering või tunnetuse sõna.
tunnetussõna, profeteering või tarkuse sõna. Spetsiifiline, siin on ka keeltes rääkimine ja tõlgitsemine. Küsimus on selles, kuidas see ehitab üles Kristuse ihu. Me võiksime seda näha ühises joones. Esimese Korintose 12:7 seletab seda. Johannese 4. peatükk. Kui Jeesus räägib Samaaria naisega ja Jeesus, seal on prohvetlik tunnetuse sõna. Ja ta ütleb, et ma ei ole abielus, ma tean. Ja see Samaaria naine ütleb, et ta teab kõike minust, ta peab olema prohvet. Johannas 11. peatükus räägitakse Laatsaruse surnust. Laatsarus on haige ja jüngrid ütlevad, lähme ruttu. Jeesus ütleb, et ei, ta magab. Okei, ja ta magab, järelikult saab ta terveks. Ei, ta suri. Kuidas Jeesus ütleb, et ta on surnud? Ta teadis, ta sai sõna. Jeesus teadis, et Laatsarus oli surnud. Ananias ja poolelgu. Paulus sõidab Damaskuse peale, aga Ananias juhatab Jumalat, Ananias annab Jumal sõna, et mine sinna sellele tänavale, seal on Paulus ja ta on minu valitud tööriist, mine palveta tema eest. Ananias ütleb, et kuule, sa tead, kes see Paulus on ikka või? Aga see oli prohvetlik sõna talle. Nii siis. Kuidas me tunneme nüüd ära Jumala sõna? Kui me tahame kuulda ja kogeda Jumalat, nii, siis ma pean ütlema seda. Kõik, mis toimub, tuleb sellest, et me harjutame kuulamist. Kuidas seda teha? Mõned esiteks lülita telefon välja, pane see lennurežiimile, jäta teisi tuppa. Mõned juba lähevad stressi sellest mõttest üksi. Sest Püha Vaim ei taha mitte millegagi võistelda meie elus. Ta tahab täis tähelepanu. Ta ei taha mingit müra. Praktiseerime seda vaikset olemist. Mõnikord me peame olema nõus tegema vigu. Mõnikord me mõtleme, et on Jumalaga, aga tegelikult ei olnud, et see juhtub kõikide andidega. Me lähme evangeliseerima kedagi ja see ei tööta. Sa jutlustad ja kõik ütlesid, mis see küll räägib täna. Mõni õpetab mingist asjast ja mõtleme, me ei saa aru. Ja mõttes sa mõtled, et sa tahad kedagi aidata, aga tuleb välja, et see inimene tegelikult ei vaja abi. Ja kui me praktiseerime, siis me teeme vigu. Ja see käib ka Jumala kuulamise juures, see toimib. Aga mõned on niisugune asjad, mis meid aitavad. Esiteks alandlikkus. Kui meil on sõna, et armastus ei sunni midagi. Nii et kui sa saad prohvetliku sõna, siis sa ei tõesta kellelegi, et mina kuulen Jumalat. Et kui vaatab, Jumal räägib minuga.
et ma pean seda rääkima edasi andma väga alandlikult. Ja mõned inimesed ütlevad, et ma kuulsin Jumalt ja nüüd sa pead niimoodi tegema seda. And that becomes about the person who is hearing from God, rather than how is this edifying the church. Ja siis me ei küsi enam, kuidas see kogudust ehitab. Aga esimene küsimus me püsime, kas mul oli õigus või ei olnud seda sõna edasi andes, vaid me peame küsima, kuidas see ehitab kogudust. Nii et kogu kogudus, kogukonnas või koguduses see alati toimub. Ma pean olema seotud oma kogused ja ma pean alluma selle koguduse. Ma ei praktiseeri seda kuskil nurga taga. Jumal räägib minuga, teiega ta ei räägi. Okei. Kõik see, mis Jumal minule ütleb, on hästi ja muu ei loe. See ei toimi mitte niimoodi. On 1. Korintuse 12. peatükk rõhutab. Ja et me peame olema aupaklikud alati teiste suhtes. Ja harjuta vaikust. Leia koht, kus sa saad olla täiesti vaikselt. Mõnikord me peame oma kodust välja minema. Me peame minema raamatu kokku, minema vaiksesse kohta, aeda. Anyhow, there's a whole field of study that says sometimes we need to change our context or try something new. Kui me midagi uut tahame proovida, siis me peame konteksti muutma. Kui sa iga kord oled siin alati palvetanud, siin istunud ja vaadanud oma film, aga see ei ole see tool, kus ma istun, kui ma tahan Jumalat kodus. Kui ma selles toolis istun, siis mul on teatud harjumised, mis sisse lülituvad. Kui ma tahan harjutada vaikust, siis ma pean minema kuskile mujale. Võib-olla istuma oma aiapingile, leidma raamatukus vaikse nurga ja eraldama selle koha. Sest mõnikord me vajame uut kohta lihtsalt füüsiliselt lausa. Ja keskendu Jeesusele. Mida see tähendab? Mõnikord me mõtleme oma suhetale, mõnikord kirikule, mõtleme oma rahalist seisu või mõtleme tööülesannete peale. Aga kui me mõtleme Jeesuse peale, siis kõik need mõtted, et issand, mida sa tahad, et ma selles olukorras teeksid? Mida sa tahad, et mina teeksin? Kuidas sa mind juhatad selles olukorras? Nii et sa küsid Jeesusele, Jeesus, mida sina siin tahad teha? Nii et Jeesus peab alati olema keskmes. Ja me õpime siis seejärel pöörama tähelepanu spontaansetele mõtetele. Kveekerid Eestis ei ole, jah, aga Inglismaal ja Ameerikas on kveekerid. See on niisugune kristlik sekt, keda on kveeteriks. Ja nad tulevad kokku, istuvad vaikselt ja ootavad, kuni püha vaim kõnetab. Et see esimene mõte on sageli Jumalalt. Ja teine tuleb juba saatanalt. Ja mis see tähendab, on see, et mõnikord sa kõnnid pargis läbi ja sa näed seda noort ema 2 lapsega ja tal on 15 poekotti ja sa ütleb, et kuule, mine appi. Ja siis tuleb see teine mõte. Ei, ta arvab kindlasti, et ma olen väga imelik. Missugune oli Jumalast mõte? Väga selge. Kui me teeme seda aupaklikult ja armuliselt, siis ta ütleb, et aitäh, ma saan hakkama. Siis on kõik hästi. Ja kõik. Sest, et meil on mõnikord sellised positiivsed impulsid. Tuleb nii, et me peame nagu neid oskama kinni püüda.
And then we use our imagination. It's both Yes. and. It's not either or. Okay? Nii et need spontaansed mõtted võivad meid mõnikord Okay. valgustada. So here's some of the ways we hear from God. Viisid, kuidas me Jumalat kuuleme. So sometimes we see pictures. Mõnikord me näeme pilti, Sometimes we have like inner impressions. mõnikord meil on selline sisetunne, Sometimes there's scripture verses that come to us. mõnikord tuleb meile Other mingi times we're moved piiblisalm with meelde, compassion or a shared emotion. mõnikord me tunneme kaastunnet, millega Sometimes we have me spontaneous words that come tunnetame to our teiste mind. inimese valu, mõnikord tulevad spontaansed sõnad meie meeltesse. I think later on when you read this, you'll be able to see it better. Okay. So what does that seeing mean? Nägemine. That seeing means that we can have mental images. See tähendab, et meil võib olla tekivad sellised A mental image can be like a picture in your mind. nagu sellised meelepildid või mõttepilt. Sa näed seda nagu oma pea I say sees. to you, close your eyes right now. Kui ma Everyone, ütlen, et close your pange oma silmad kinni, pane oma eyes. silmad Close kinni. your eyes. Ja, pane nüüd silmad kinni. Imagine a picture Ja kujuta ette of pilti what you had for breakfast. sellest, mida sa sõid Can you imagine hommikuks. that? Okay, open your Ja. eyes. Nüüd Okay. ava silmad. When you get a picture from God, that's how it looks like. Nii et tegelikult see ju pilt Jumalalt ongi selline. But it looks like whatever God is sharing with you. Why is that? Miks niimoodi on? God uses how you are created to communicate. Jumal kasutab sellist viisi, just ta teab, kuidas sinuga kõnetada, et me ei, need tulevad sellised mõtted või tuleb selline pilt silmade ette. Sa näed nagu oma mõtetes midagi ja mõtled, küsimus on nüüd, kas see tuleb püha vaimust. See võib olla ka väikene siukene nagu filmilõik või see on lihtsalt mingi abstraktne kujund, et Jumal võib meile nagu näidata seda. Ja kuulmine. Me kuuleme midagi oma mõtetes. See on võib-olla üks sõna, võib-olla fraas või isegi lause. Mõnikord tuleb sulle järsku nagu üks salm meelde. Lugemine. Kui meil on silmad ees, et ilmub nagu miku kiri silmade ette või kellegi näo peal ilmub kiri, mida me saame siis lugeda. Ja siis meil on nagu, vaatame, et ma näen seda sõna kirjutatuna kas seina peale või kellegi kohale või näo ette. Ja siis, kuidas see sisemine teadmine, mis see sisemine tunnetus või teadmine? Sa helistad sõbrale ja ütleb, et kuul, et ma täna ma olen sinu peale mõelnud ja su sõber ütleb, et jah, ma lootsin, et sa äkki helistad. See on see sisetunne, see kuidas Jumal meid või püha vaim neid nagu sudib või annab meile sellise tõuke. Kui Paulus teadis, kuidas minna Makedooniadesse, ta oli katusel palvetamas. Makedoonias tuleb siis ta näeb makedoonlast tulemas, tema ütleb, tule meie juurde makedoonlasse. Ta ütles, et kuule, see mees näeb nagu makedoonlane välja. Ta nägi sellist nagu vaimupilti oma mõtetes. See ei olnud midagi erilist, vaid lihtsalt üks Makedoonia mees. Ja see sisetunne,
See on nagu see ema intuitsioon. Teate seda ema seda kukla, silmi kuklas või ema tunnetust, ema instinkti. Sa tead, et midagi toimub sinu lapsega. Tänud. Et hea ema. Mõnikord me avame suu ja siis lihtsalt tulevad sõnad. Ja mõnikord me tunneme mingit sellist väga tugevat tunnet. Kas tundub nagu tuttav? Kas on arusaadav? Ja nüüd ma tahan, et me seda praktiseerime. Aha. Ma tahan, et me seda praktiseerime. Nüüd me harjutame seda, et me lähme oma gruppidesse, et samasse keele, kes saab sinu keelest aru, eks ju, et võtke samasse gruppi. Esiteks me lähme keelepõhistesse gruppidesse, et eestlased eestlastega, inglased inglastega. Ja me praktiseerime ja vaatame, kas issand näitab midagi. Ma arvan, et ta teeb seda, sest et talle meeldib kohale tulla. Ja siis me teeme seda. Et ma näitan nüüd. Me teeme nüüd kaks rida ja seisame üksteisega vastavalt. Me harjutame sõna jagamist teisega. Esimene samm. Teiseks, et me võtame keele järgi, võtame 2 ritta. On küll ruum, et on ruumi piisavat, jah? Okay. So a lot of times, I'm going to go ahead and start talking. Going to start talking. Nii, lõpetame jutud. Nüüd on väga tähtis osa. Really is super helpful for us, okay? Nüüd on küsimus, kui me saame sõna, heli on jälle läinud, et kuidas me, et ei ole lihtsalt, et ma ütlen, mis ma Jumalat, see ei ole see, kuidas me iseennast nagu tõestame. Mis on see raamistik? Need küsimused, mida me küsima. Mis on see eristus? Kuidas me eristama, et see on Jumala käest? Ja nüüd me peame ütlema, kas me oleme Kristuse saanud, kas meil on Kristuse meel ja kas püha vaim elab meie sees. Nii et sõnaline and peab meid viima vaimu viljani. Alati viima meid palju viljani. Kui Jumala vaim on meis, siis me oleme võime kuulma Jumala häält, Jumala käest. Need on põhilised nagu need, kuidas me seda eristame. Ja need tulevad kõik 1. Korintosse 12. ja 13. salmist. Siin on selline nagu raamistik, kuidas me hindame profeteeringuid. Enamus tuleb neist 13. peatükist, 1. Korintuse 13. peatükk. Ma näitan veel ülema tee.
milleks on armastus. Ja 14. peatükis räägib jälle andides. Mis iganes toimub andidega, peab alati arvestama armastuse hermeneutikaga, armastuse raamistikuga. Ja ka meie annid peavad alati demonstreerima armastust. Ja seal öeldakse, et Jumal, et missugune armastus on, eks, et ta ei hoople, ta ei teestle, ta on. Et kui me anname ka kannatlikkuselt, ma annan tema kannatlikult, ma teen tasadõselt, ma ei hoople sellega. Ma olen uhke selle üle, et mul on sõna Jumalalt. See on armastuse hermeneutika, armastuse raamistik. Siin on nii-öelda üldised printsiibid. Kas see ehitab üles ja julgustab? Põhiküsimus. Teiseks, kas see väljendab armastust? Ja armastuse definitsioonid saame kõik need 14 asja, mis Paulus räägib 13. peatükis. Kas seda saab väljendada alandlikult, kaastundlikult ja lahkelt? Ja eelmine oli siis, et kas ma väljendan sellega püha vaimu vilja? Kõik see viitab Kristuse olemusele. Et see 4. punkt, et kuidas seda kuritarvitakse, kaastunne ja kõik need asjad on varjutava, seal ei ole nagu ruumi kaastundele, lahkusele ja alandlikkusele. Nii. Ja kogukondlik, oota, siin on mingisugune ega. Nii, 5. punkt oli see, et kas teised kogukonna liikmed kinnitavad seda, kas sa allutad ennast teistele ja kas sa vastutad nende sõnade eest, mida sa annad. Ja sa pead olema väga ettevaatlik, kuidas sa jagad ja vastu võtad. Kui sa oled see, et kui sa inimest tunned, siis sa ei pea olema nii ettevaatlik, aga mida võõram on inimesed ettevaatlikud, sa pead olema. Ja kuidas see kõik töötab? Ja, et me lõunapaiks veidike hiljaks, nii et kuidas me edastame neid sõnalist sõnumit? Ma kuulen Jumala käest, et mul on selline tunne või ma saan sõna või ma näen pilti. Siin on need põhiprintsiibid, mis tulenevad kõik pühakirjast. Et esimene, et inimene peab kohtuma Jeesusega, et ta võtab vastu Jeesusega. Ja kuidas see sõna aitab teda liikuda Kristuse poole. Teine, alandlikkus, et armastus ei suru midagi peale. Alandlikkus on väga, tasadus on väga oluline. Et mõnikord see jääb meist maha. Võtab, et mulle tunne, et Jumal ütleb seda,
aga me ei tee seda tasaduses ja alandlikkuses. Nii kogukondlik dimensioon. Et sa ei anna kedagi salajaselt edasi, et mul on sulle sõna ja et sa tõmbad inimese kõrvale. Sa alati, et sul peavad olema tunnistajad juures. Aga nüüd on konfidentsiaalsuse küsimus. Kui mul on sõna kellegi jaoks, siis tema võib seda jagada. Kui tema ei ole sulle luba andnud, et sina võid seda jagada, siis sa ei tee seda. Ja see on sõna antud on temale, kui tema tahab seda edasi anda, see on tema asi. 5. on selgus, et ma ei räägi, et ma tean, mida ma olen näinud. See tähendab, et kui ma kuulan ainult ühte sõna, näiteks kannatlikkust, siis ma ütlen, et ma kuulsin sõna kannatlikkus, kas see tähendab midagi sinu jaoks. Sa peab nagu midagi leisama või seletama või rääkima see lugu oma minevikus, kui mul ei olnud kannatlikkust. Kui ma tunnen, et Jumal ütleb ühe sõna, siis sa ütledki täpselt nii edasi. Kui sa annad sõna, aga kui sa hakkad tõlgendama, siis tee seda ettevaatlikult. Ja kui sa tahad anda rakendust, siis see võib olla väga ettevaatlikult ja alandlikult. Ja jälle, kui sa tahad mingit juhiseid anda, siis tee seda samuti alandlikult tasaliselt. Aga parem on see, et sa kui sa annad midagi edasi, et siis sa võid küsida, kas see on kuidagi, ütleb sulle midagi või see tähendab sinu jaoks midagi. Miks on ettevaatus? Ettevaatus on väga oluline. Sa tahad, et inimene kohtub Jumalaga selles hetkel. Sa tahad, et Jumal on siin praegu. Jumal on selles hetkes. Mõned tunnetasid seda, tundsid, et tõesti, see on nii. Et väga sageli kaasaegses koguduses et me ei ole vastutavad selle eest, mis me teeme või mida me näeme, mida me edasi anname. Kuidas vastu võtta sõna? Kui keegi ütleb, et mul on sõna sinu jaoks, kuidas ma seda vastu võtan? Et üks prohvetlik sõna ei tähenda, et see käib kõikide asjade kohta. See on ainult üks selline pusletükk. Kui keegi ütleb, et kuule, Pat, mul on sulle sõna. Sa peaksid kolima Eestisse. Mul ei ole luba minna naise juurde, oma naise juurde, kuule, me peame nüüd Eestisse kolima. See on ainult üks selline, see võib olla parimad inimesed, et parimad, et mõeldes, mis on sinu, aga see ei või pruugi veel kõik õige olla, neil võib parimad kavatsused. Sa pead, kui keegi ütleb, et siis ma lähen tagasi, ma jagan seda väikegrupis, ma jagan perems, mul on mentor. Kuule, keegi sai sõna, et palvetame selle pärast. Nii et ma jagan seda. Jällegi see peab olema kogudusega, et ma võtan teiste koguduse oma kogukonna nõu kuulda. Ja kuidas see siis julgustab usku ja suhteid? Kuidas võtta vastu? Kui keegi annab mulle sõna, siis ma pean teadma, kuidas seda tõlgendada ja rakendada. Kui keegi ütleb juba sulle see rakenduse,
sulle ära, aga see on tegelikult rakendamine on minu vastutus. Ma pean seda võtma vastu pühakirja kontekstis, oma koguduse kontekstis, oma palvegrupi kontekstis. Ja kui on meie koguduses prohveteid ja kuidas olla nendele pastoriks? Me peame teema sellise kogukonna, kes on valmis sellega tegelema ja seda nagu kaasama. Praegu on erinevaid arvamusi, mis see profeteerimine on. Meil on peame grupp. Pastorina sul ei ole ainuüks, sul on vanemad, diakonid, kellega rääkida. Nii et kuidas me teeme, kuidas me prohvetitega või profeteeringutega tegelema. Ja inimesed ütlevad, mul on prohvetiand ja ma tahan prohveteeringuid jagada. Ja pastor tunneb, et kuidagi on tal, nad ütlevad, see on Jumala käest. Aga kui ma ütlen ei sellele inimesele, siis ma ütlen ei Jumalale. Ja meil peab olema selline kogukond, mis aitab meil neid asju teha. Oh, okay. Someone's playing with the mics over there. Okay, that's all good. I was like, yeah. And so in our church, when we were pastoring our church meie kogudus Brasiilias, me praktisime niimoodi, et kui keegi tuli ja ütleb, et mul on sõna, ma tahan praegu ja kohe kogudusega jagada, kõigepealt räägi mulle, mis see sõna on. Ja me räägime sellest ja kui see on sobiv, siis sa saad järgmisel nädalal seda järgmisel pühapäeval sa saad seda jagada. Et kui on sõna, siis see ei aegu. Mõnikord aeguvad. Ja kui Jumal ütleb midagi, siis see võib natuke oodata. Me peame palvetama selle läbi. Jumal on väga armuline ja annab meile aega. Aga oleme paindlikud. Me peame õppima, oleme õppimisvõimelised ja me peame usalduslikke suhteid, et kui keegi tuleb, ütleb, et mul on sõna ja see tähendab seda. Ja kui keegi ütleb, mul on prohveti and, ja see ei ole nii oluline kui see, kes saab sõna siis, kui on sinu, kes on rajanud kogudused, need, kes ära nagu löö äraks. Mõnedel inimestel on, et see on liiga palju. Et sa ei tunne, et kuidas sellega tegeleda. Meid on pandud karjasteks ja ka prohvetidele karjasteks. Ja mõnikord on okei, et sa ütled ei ja mõnikord sa ütled oota. Me katsume selle läbi. Sellepärast sinul on vastutus pastorina. Ta tahab, et me oleme avatud, me peame õppima, me oleme paindlikud, aga me oleme vastutavad selle eest, mis räägitakse eest. Andres? Nüüd on küsimuste aeg, et Andres, kas sa saad aidata? Midagi, mida ma peaksin veel selgitama või? Any questions or yes, Brent?
Küsimuseks on vaja jah mikrofoni. See räägib, et see vastutus, kelle eest sa vastutad? Et kui keegi tuleb, prohvet tuleb välja, kelle eest nad aga vastutavad, vastutamise küsimus. Kõik koguduse vastutus, nad vastutavad koguduse ees. Need ei ole, et ma võin ütelda, et ma võin õpetada, mul õpetusvand, aga tegelikult kogudus kinnitab seda ainult. Ja sa pead alati seda rakendama koguduse kontekstis. Ja kogudus kinnitab, jah, sul on see asi. Et sa ei saa ütelda, et mul on, vaid see kogudus ütleb, et jah, me näeme, Jumal töötab sinu kaudu sellisel viisil. Miks ma rõhutan seda? Et Ameerikas on väga see, et väga ei ole, et inimesed ütleb, et mul on prohveti and ja ma tulen, et mu kohalik kogudus ei mõista seda ja ma tegutsen lihtsalt keegi, need asjad ei toimu, nad ei toimu nagu koguduse kontekstis, et see alati peab olema koguduse kontekstis toimuma. Et Jumal, kogudus nagu kinnitab, et jah, sul on seda või teist. Andi. Ma ei tea, kas te puudutate, käsitlete teemat valeprohvetlus, et kas te puudutate teemat valeprohvetlus, et mul on küsimus siis sellega. Yeah, do you touch also the question about the wrong prophecies, false prophecies? And how to understand that, because they do that with the right words and they say that that's the word of God. Will you handle this question or can we do that now? Yeah, sure. I'll talk about that very briefly. Ja, räägime sellest. Valeprohvetlus. Ta on kaks asja. Keegi, kellel on head kavatsused, aga nad ise ei saanud asjast õigesti aru. Ma olen pastor ja ma arvan, et see on kõige parem noortegrupile. Ja need asjad, see ei ole valegrupp, see on midagi muud. Valeprohvet on see, kes teadlikult ütleb, et see tuleb Jumala käelt ja nad teavad, et see ei tule Jumala käest. Võt see on valeprohveteering. Kui teeb teadlikult seda, siis me tuleme selle koguduse ihu konteksti juurde. Me pidevalt ei võta vastu neid sõnu. Kui nii ütleb issand, tee seda, tee kolmandat, tee neljandat. Me ei või, ütleme, okei, me kuulasime sind, me juhtkonnaga palvetame selle pärast, me katsume selle läbi. Väga sageli ja see nagu koguduse kontekst me aitab ja mõnikord satuvad need meid rohkem segadusse, kui toovad selgust. Aga jah, siin on... Kas sa õpetas sellest hiljem? No. I mean, like, will you talk about these kind of situations? Because I would have a follow-up question about the authority... Mul on ka veel küsimus, et kui... Now I have a microphone. Yeah. Go ahead and ask your question. Sure. So there's, let's say, a big preacher that... Et tuleb üks suur jutlustaja ja annab edasi need sõnu. Aga need profeteeringud ei ole täitunud, et ta tundeb, et tulevad Jumalalt.
et aga see juhtub korduvalt ja need asjad ei toimu. Aga kuigi ta on suur jutlust. Kuidas me sellised asjad olukordas ja mis see viib selliste olukordadeni? Et ma arvan, et ta on hüljanud teatud profeteerimise selle turvalisuse raamistikust välja läinud. See just selle annatlikkuse ja sellest poolest. Teiseks, kui keegi on kiriku juht ja aga ta ei ole minu pastor, siis ma pean siis neil ei ole täielik autoriteeti minu elu üle. Kui keegi ütleb, et see suur prohvet ja Jumal on öelnud mulle seda sinu kohta, et sind valitakse presidendiks. Ja siis ütleb, ei toimunud. Väga paljud profeteeringud Iisraeli kohta asjad hakkavad toimuma. 23. aprillil toimub pühade ülesvõtmine. Kõik need asjad. Kui see toimub väljaspool minu kohalikku kogudust, siis kohalik kogudus on sinu see turvalisuse võrgustik. Ja meie elud alluvad nii-öelda rohkem selle kohalikule kui sellele kellegile teisele väljaspoolt. Üks küsimus. Et kui on see olukord, kus inimene tuleb ja ütleb, et ma olen prohvet ja ma tahan teie kogudust teenida ja ta hakkab asju profeteerima ja tegelikult inimesed satuvad segadusse. Kuidas ma sellise olukorraga tegelen? Mul on see endal see olukord olnud. Mitte minu koguduses, vaid meie ühenduses, koguduste ühenduses. Tuli inimene, hakkab profeteerima. Et sellest kogudusest pastori perekond lahutas. Ei, ta ei lahutanud, vaid tekkis peretüli, sest see tekitas, et naine ütles, et jah ja mees ütles ei ja see ajas väga keerulise sisse neid. Kui keegi ma luban kellegi kogudusse, siis ma pean seda inimest tundma. Ma ei saa lihtsalt kes see on? Ma ei lase kellegi kantslist sellepärast, et ta on lihtsalt prohvet. Mul on vaja teada, kes ta on. Ja pastorina ma olen näinud, et inimesed tulevad välja ja ütleb, et ma olen teinud koguduses jutlustanud ja seda teinud. Kes soovitab sind? Kes on soovitaja? Kes on sinu soovitaja? Kas on mõni pastor, kelle juures sa oled teeninud ja sul on tulemused olnud? Nii et ma ütlen, et mine tööta nende inimeste keskel, kellega sul on juba suhted. Et see ei ole nende inimeste juurde, keda sa ei tunne.
telling me lunch is ready, but I want to talk to you afterwards, okay? Is that okay? So she has a question and ja meil on nüüd lõuna valmis, aga ma võin sinuga eraldi rääkida, kellel oli veel siin küsimus. Kas me palume õnnistust? Ei? Jah? Ja palume. Issand, tänu sulle teadus sinu headuse, sinu helduse eest. Ja sa oled Jumal, kes sa oled meie keskel, meie poolt, meie seas. Me palume, et sa õnnistad seda toitu meie ihudele, õnnistad nende käsi, mis on valmistanud ja meie jutuajamisi.